Bontot, bontot. Dari gua nganggur, sampai gua kerja, sampai nganggur lagi. Jarang berkena air lu. Biar kali dikit sejarah lu banyak. Selimut tetangga. Dari mana lo? Habis nyari kontrakan gua. Kontrakan? Iya. Capek. Kok gua? Oh lo? Heeh. Bau. Buat siapa nih? Buat motor gua. Naruh baut sembarangan lo. Buset. Mangki nih kalau duduk lihat-lihat. Tau, kontrakan yang samping rumah lo ada yang kosong nggak? Tapi yang ada parkirannya. Nggak ada bangke. Lu semua. Lu nggak lihat nih, ini aja pada parkir depan rumah gue. Bangke ya tuh. Mana begini tuh baut. Lu sih main lempar-lempar aja. Motor dia 3 kali operasi aja masih dipelihara. Gini-gini sejarahnya banyak nih motor. Sejarah apaan? No, Pancoran no sejarah, Monas tuh, Munir tuh sejarah, Bang Taing tuh. Taing. Taing mah biji cimot. Tai lu. Oh iya. Sekarang tanggal berapa lo? Tanggal 29. Oh iya. Iya, 29 ya. Besok tuh baru sejarah. Apaan? 30 September. Iya, iya. Hampir gue lupa. Kalau lo sejarah tuh, sejarah nggak boleh lupain lo. Hampir, hampir, kagak lupa. Hampir. Jas merah, jas merah. Ya, tahu gua. Ngajarin lagi lo. Bilangin batu lo. Bentar juga gua. Lu sekolah kan apa SD doang lo? Bang buaya lah besok. Gua sih mah ayo-ayo aja. Ya udah, gua ajak Meng Laci dulu dah. Ya udah gitu lo telepon. Bang, kata dulu lu udah kerja? Udah, baru masuk kerja gua. Kerja apaan? Kerjain orang. Nah, Lu gua nanya serius, bercanda aja lu. Gimana enak kerjanya? Ya begitu deh, Riz. Malas dikit tendang. Emang lu kata gua bola? Ya, Riz, gua bunyi. Bang, gue nelfon. Halo. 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 Apaan sih? Gimana lo? Besok ikut gak? Bang Buaya? Bang Buaya. Jam berapa? Agak siangan paling. Lo gawe? Libur gue. Tapi niatnya sih besok mau bikin lamaran buat si Eris, naruh di tempat kerja gua. Tapi gampang lah. Ya udah, kalian aja ajak Eris tuh. Jam satuan paling gue. Iya, gue mau nyuci dulu ntar. Iya. Iya, ya udah. Iya. Chris, besok ikut gak ke lubang buaya? Lubang buaya? Yang bener aja lu, Bang. Masa ngajakin gue ke lubang buaya? Lu mau ngapain? Mau nyolong telur buaya? Eris, Eris. Anaknya siapa sih lo? Tidak, janda anak dua. Bang Buaya itu nama jalan di daerah Pondok Gede Sunan Dikit. Nah ntar kita ke Monumen Pancasila Sakti. Oh, kirain. Mainnya kurang jauh sih. Lo tau sendiri, emak gue nggak bisa ditinggal. Yaudah, ikut kagak? Kalau berdua doang, kagak. Ntar gue disangka homo lagi. Najis. Kata dulu dengar sendiri Bang Buaya ngajak. Ya udah, gue ikut. Nggak jadi begitu lu. Terus gue balikin sah. Terus gue lapar banget. Balik. Di mari air putih doang, makanannya kagak. Terus gue balik dulu sah. Perut gue lapar banget. Di mari gak ada makanan, air putih doang gue disediain. Gue balik, Riz. Iya dah. Udah lah, gue balik dulu. Sama di mari, kayak kasih makan gue. Pergi lo. Bulan usir. Gua orang ngopi kagak. Kamu nggak tahu diri lo. Ngapain lagi lo? Yang ketinggalan. Apaan? Apaan yang ketinggalan? Ini gue tadi. Bini gue. Apa ya? Bini gue ketinggalan. Iya, mandi kipe lo. Lu dibilangin stop. Gue tahu. Aduh, panas banget ah. Bang, kira-kira ada lo diajak gak ya? Ya, pasti diajak lah, gimana sih lu, Riz? Assalamualaikum. Lau. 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 Dalam. Apa sih? Bisik banget lu. Lau, lu di mana, Lau? Ada sorenya nggak ada orangnya. Di ember, di ember. Di atas, tonge. Lo ngapain? Bisik banget. Bukain pintunya, gua mau masuk. Ya, ngapain lo gembel? Jadi kagak? Mana? Luang buaya ya? Iya. Tau gue mana? Oh, emang gua kantongin. Katanya jam 1. Tahu. Jadi ya, kita kasih lu dah ngopi. Ayo. Dok, kamarnya dulu dong. Gue bikin kopi dulu. Memeng. Ayo sendiri tuh. Lah dua doang. Pan orangnya bertiga. Gue mana nih? Kopinya cuma dua. Ah, parah bener lu bang. Lagi lu minum air putih aja lo. Tulang lo masih empuk. Salah lu. Tahu lo, anak kecil jangan ngopi. Moncor. Buset dah. Ntar tungguin tong gue. Biasanya dia bawa kopi kemari. Ikut gak lo bang? Mana pergi? Kemana deh? Riz, Riz. Nanya mulu. Lubang buaya. Lubang buaya bang. Oh, lubang buaya. Tong gue nelpon dia depan muka gue. Masa ya gue nggak diajak yang bukan-bukan aja lo. Ya jelas diajak lah. Ya udah nggak usah ngegas dong bang. Emang gitu dia lah orangnya. Apa? Dari dulu ngomong sama dia gak pernah nyambung. Emang Pak ya codot. Hehehe, jaya lo bang. Sekarang gue mau tanya sama lo, Riz. Tujuan kita ke lubang buaya mau ngapain? Hehehe, jalan-jalan. Otak lo jalan-jalan mulu. Ntar kita di sono lihat sejarah dibantainya 7 jenderal secara tragis sama PKI. Lu bayangin aja. Nggak cuma jenderal, ulama, santri sama tokoh masyarakat nih yang nggak satu ideologi sama PKI dibantai juga. Oh, parah bener dah. Tuh Riz, dengerin. Dibantainya gimana tuh bang? Panjang dah pokoknya ceritanya. Parah banget berarti. Bukan parah lagi, Riz. Waktu itu September berdarah yang dinamain G30 SPKI. Apaan tuh bang? G30 SPKI? Gosok, pijat, urut. PA, bukan. G30 SPKI Gerakan 30 September Partai Komunis Indonesia. Ah, Mangkenya, Riz. Kalau nggak sekolah, ngaji. Dengerin. apa hubungannya sama ngaji? Kalau bukan ulama sama guru ngaji kita, siapa sekarang yang jelasin kejamnya PKI, Riz? Jas merah, jangan sekali-kali melupakan sejarah. No, suara motornya tong gue, no. Setahu lo bang. Diatam gue suara motornya. Bisa dong. Buseng. Iya, tunggu. Buruan, Aca udah siap. Iya, tunggu situ. Indonesia tanah air beta, pusaka abadi nan jaya. Indonesia sejak dulu kala tetap dipuja-puja bangsa. Di sana tempat lahir beta, dibuai, dibesarkan.